Voz di Rua! Bem-vindo a Voz di Rua TV pa tudo cabo-verdianos paiote. Bom dia, son de botata di dia, boa noite, son de botata de noite e boa tarde. E que bo esquecer que nunca é tarde pa bo lembrar um coisa que parecemos já bo esquecer. Voz di Rua tem bom remédio pa refrescar bo mente. Aos no tem ali no estúdio é um rapper cabo-verdiano nascido na Holanda, mas de pais cabo-verdianos. Seu nome é Vieira ZPK. Vieira, apresenta no total pa povo. Nha nome é Vieira ZPK, nascido li na cidade de Rotterdam, li na Holanda, mas sempre mi é cabo-verdiano, absot sabem, ka misti fala absot mas, man. Lado escuro que tem aí na área, man. Bless. Ai. Então no também é dialogar um bocadinho ma Vieira, vou ficar atento para saber ses glórias, ses processos, vitórias, tudo aquele processo que tem na life, se life e hip hop no geral. É? Vieira, quando é que foi o primeiro contacto com hip hop e que procedimento quando até vou começar a te rapar? Né? Nossa, já amanhã, devia ter um 8 anos, me emprestou uns cassete minha primo, sempre ele que está a emprestar-me esse cassete hip hop, que assim, é, fim de semana me está a ficar lá mais, está a dormir nessa casa, não está a ficar, não está a checar uns programas na televisão que é Yo MTV Raps. Logo que me bate com hip hop, me senti aquele amor pelo hip hop, que assim, e, quando tinha 14 ou 15 anos escrevi a minha primeira letra, e já, quando tinha 20 anos, falei, não, assim coisa que não queria problema a ser, não queria ser um MC imenso, para maltas um dia, Deus quiser, te conhecer também, reconhecer minha talento para falar, yo, aquele brother La Vieira, ele é um rapper cool também. Respeito, mano, que isto dava hoje, hein? Yeah, mano. Agora um brother está andando na rua, maltas também para mim, yo, boy, aquele brother Vieira, que assim, lá ali, yo, yeah, e mim, você falou, yo, muito curto maneira, que representa nosso cabo-verdiano, tudo onde vou bem. O bar, eu estive num programa que é 101 Boys, que é esse programa online mais conhecido aí no Holanda em termos de hip hop. Ela tive um data de MCs de origem cabo-verdiana, assim, maltas que estão a mostrar love também para raiz. Mas foi aquele primeiro que bala para falar, eu, tem rap aí um holandês, aquele que do que me deve dizer, depois no fim, quando tem tem mostrar os outros, eu escrevi as letras em crioulo também, que assim. Antunes Cabo-Verdiano, yo. Ah, Cabo Verde no baile, yeah. Cabo Verde no baile, yeah. Voz de Rua! Introduzes mais na cultura também. É sim, próprio. Vou mostrar aí. Tem um, na banda da África tem uns uns inimigos, os outros cada conhece, mas agora dois para frente, os outros conhece. Yeah, mano, muito bom, muito bom, muito bom. Yeah, mano, aquilo. Vieira, pode contar-nos da boa inspiração e influências? De que Tudo coisa de vez em parte de vida te dá uma inspiração, mano. É, nesse país que bem por aí, que luta desde 15 mais 16 anos, é, que imigrante, bem, ainda é menino, a boia, que ele te dá uma inspiração para um letra que eu pode escrever também. É, nos heróis chamado Amílcar Cabral, vamos a escrever letra que te fala sobre Amílcar Cabral, mas dizer no Holanda que eu pode conhecer, mas eu estou a ver que letras vou dar na internet, Google, para checar aí, quem que é Amílcar Cabral, ou Malcolm X, Marcus Garvey, tudo que as coisas lá trazem parte de vida, que assim, minha trabalho, também, eu trabalhei também como professor, me dá aula de inglês, é, um aluno meu pode dar uma fala também, eu falei, eu, que ele fala, ele dá uma ideia para um som, tem que escrever um som sobre o que ele fala cada um. Yeah, muito bom. É, assim de acabar por ser que as influência, que as coisas é que te influenciam, a volta transformar a influência para outros. Ele é um procedimento assim. Yeah. Mas que era negativo também, mal disse, não fala também, eu, que som lá que vou escrever lá, Vou influenciar. Am escrever um som que é saudade, te fala que é sobre imigração, que assim, malta se deixa terra para trás, te espia uma vida melhor. Am chegar a cantar aquele som na palco, malta depois também para dormir e falar, yo, vou dar aquele som, algo bem forte, mano. Tocar é aquele lá, é muito bom. Voz de Rua! Vieira, é, outra coisa, nós e público está a gostar de saber, é, Vieira é bom nome. Agora não está a gostar de saber o que significa ZPK. ZPK te significa Zwarte Piet Killer. É, Zwarte Piet é uma imagem que está aí na Holanda. Mi delete Sint Niklaas. Aí na Holanda gostei de uma festa 5 de dezembro, também se chama Sint Niklaas, mas em holandês é Sinterklaas. Com Sinterklaas ele tem uns maltas que te ajudam. Se dal ajuda mul ka ta pode faze tudu el mes. Tudu el so. E ma se ajuda go uns branku ta pinta kara tudu pretu. Es ta po uns postis na kabesa na kabesa ker dizer es ten kabelu moda jenti pretu. E du ki imajen ki es ta traze pa frenti é imajen di un branku ki ten se skravu pretu. Se skravu pretu pa tras pa Sim, ijita-l. Es tradison kumsa tanbe na tenpu di skravidon. Ya. Abo é? Enton, oji gora ka ten skravidon mas, es ta fala, nos tudu é livri, nos tudu ten direitu, ma un koza go, es imajen nin ta kria kel, es imajen ki es ta kria é imajen di un branku Sempri inda sin ta fika sima di pretu. El ten mas direitu, el ten mas direitu di fala nes país. Mi nen si li, N ten direitu modi otus pa fala. Nen bo ki nen si li, bo ten pasaporti, bo ten direitu pa fala. Ma kila ta na lei. Ma na dia pur dia es koza bo ka ta enkontral na sosiedadi. Ka si sempri un soa branka ta ten mas direitu pa fala. Anton, do ki N kre traze pa frenti, ma kila un soa tipiti keler. Pa no kaba kel imajen ma un pretu é menos di ki branku. Abo é, mi N ten, mi N ten intelijensia, moda bo, o bo di te ser mas di ki bo. Abo é, no ten direitu, moda bo, no ten, nos é nunka nunka menos di ki bo. Abo é, nton pur isu N po kel nome Swat Pit kela, ma un Swat Pit ka so kel imajen, asin, dizemplu, el pode ser un un pretu na tilivizon so na stupidez. Mo kel-li ki es kre Du olandês kre pa bu veze pa es fika ta ri Ah oi kel pretu burro la Anton mi N ta juga na tilivizon o kalker lugar bai N ta juga komu un omi pretu ku orgulhu ser afrikanu ku intelijensia N ta konversa ma bo na un manera intelijenti N ta po-bu loku N ta mostra-bu na klaru Eu mi bu ka meste ben brinka mi bu ka meste spera Ma es di un brother burra bu tene sin trosa ninhun ta doma na cara dun bes. Yeah, kel imajen la ki isto kre transmiti ke N oiá la dias pa é primera vez ku N ta asisti kel koza, N ka oiá na rua ainda ma N oiá na tilivizon, pratikamenti kes kes bronk pintot preto é komédia da kel da sena. Ten kel bronk la de vestido la bonitinho kes kravu é komédia de sena ki ta po mininus ta ri. Ou seja, pa É kela, anton é kela, anton kel un imajen nu ten kaba mano. Ten ki kaba, ten ki derruba propi. Voz di rua. Vieira, goba te dize nos bos temas na música, qual é, o que é que bo te retrata propi? Onde é que ta bebe kel kel ideia pa música? Abo dize um parte, mas N kre bo aprofunda nos Esse esse resposta. Es li mano. Muito. Es li. África. Yeah. Nha primeiro videoclip que me lança é nome aquele som é Vias 10 Africano. Quem é africano? Yeah. Um dia lança aquele som é pôr nome quem que é Vias 10 Nigga. Mas aquele, bom, sempre um som um artista lança um videoclip. Yeah. Seu primeiro videoclip, mas você pensa quem é esse gajo? Quem que é? Yeah. Quem é esse gajo de Filha? Quem é esse gajo? Eu falei, ok, tem que representar próprio. Wie is ese afrikaan? Vijand jezelf maar een nigga broer, ik heb een naam. Ik ben een Inkosi, ik ben de Afrikaan. Ta pô bzot logo na klor. Quem que é esse africano? Ah, bom, Depois que vai dizer quem que é esse gajo, depois dizer, ah, é um africano. Não. Ah, é, mas quem que é esse africano? Bom, Pronto, é aquilo, é tudo no, minhas letras sempre, que toda hora está falando diretamente sobre minha identidade, que assim, mas sempre ele é uma mensagem que me te mete lá. Por isso que ele é sempre, sempre uma coisa que me te, me te atrevi a trazer para frente, que assim, ele é uma coisa sempre te mete a ficar te, te volta a minha música, sem dúvida. E é aquela que tudo pessoal, em termos de o que é que não tem ele no hip hop crioulo e hip hop cabo-verdiano em geral, onde tudo pessoal nunca devia esquecer de sua origem também, é? E retratar onde é que não, onde é que não vem, praticamente onde é que tudo ser humano vem. E que é, mano? Yeah, mano. Muito bom. Vieira, Yeah. conversa tá bom, bom, sim. Vou-te bem contar-nos um bocadinho de que este projeto que acabou participar na, na, para contribuir rap crioulo e cabo-verdiano, tanto ali na Holanda e na Cabo Verde. Fala-nos um bocadinho de que este Bom, projeto. tchau aí. A me lança dois EP, na 2009 me lança Vias 10 Africano, 15 Africano. Yeah. Na 2010 me lança Vias 10 Africano, 15 Africano, par 2. Tudo em holandês, mas sempre com um som em crioulo para mostrar mais que Claro. as que me é. Respeito. Tive também no trabalho de LOD, que é a minha hip hop família crioulo, de Yeah. lado escuro. Esse pensamento. An tive na trabalho também de KGB Squad. Maltas de lado escuro sempre mostrou-me amor, me tem amor, amor pelos brothers de lado escuro também, que assim, sempre me um 16 um seis, seis sons também. Uma vez um som também pa, com uma homenagem para Tubarão Jesus, lado escuro que vez é. Yeah. Maltas lá na Cabo Verde não fala também para me me tinha parte também, claro. Yeah, a música foi claro que me tinha parte. Yeah, mano. Yeah. A você bem. Então quer dizer que as duas coisas, que as duas cozinhas à mesa até agora, de green assim a última fase de terminar álbum, Kralingen State of Mind. O álbum está quase pronto, está faltando um som, mais um som. É um álbum que me lança, se Deus quiser, no princípio de 2014. Ah, se Deus quiser, pronto. E Kralingen State of Mind, minha state of mind, minha maneira de pensar. E Kralingen, minha zona em Rotterdam, maneira de onde que me nasci, que me queria. Mas agora de falar, de pronunciar como sotaque crioulo, que assim, eu holandês é Kralingen, mas como aquele sotaque crioulo é Kralingen. Kralingen. Então aquele logo lá é uma coisa também em uma homenagem para minhas, minhas raízes. Meus pais na casa que estava falando nunca Kralingen. Mesmo queria na casa, minhas pais, não pensava como menino pequenino, na minha zona é Kralingen, aquele que minha mãe e meu pai está falando na casa, sabe lá, não estou morando na Kralingen. Depois da rua como eu vi, não, porque não era para pronunciar ali Kralingen. Voz de rua! Ai, só manter alerta. Vieira, vou acabar respondendo um pergunta que estava a ver perguntou, vou ter uma família na hip hop crioulo. Yeah. Vou ter uma família que. Lado escuro. Lado escuro. Yeah, mano. Conta-nos maneira de boa tive que ligação, mas sabendo que vou nascer ali na Holanda, vou criar ali na Holanda, maneira que a ligação foi mamada, depois formar uma família. Eu conheci aqueles brothers no 2004. Tudo isso que foi a terceira vez que eu estava para Cabo Verde, no verão de 2004. Eu me falei, ok, que as outras vezes eu me tive só na São Nicolau, não conheci São Nicolau, tenho amor para São Nicolau, mas agora gosto de conhecer que as outras ilhas também. É, São Vicente, é? Yeah, vai para São Vicente, eu tenho uns dois amigos que é de Rotterdam, que é de São Vicente. Ou, sabe, aquele verão também para Cabo Verde, se falou, dá um fala, não mesmo falou, boa para Cabo Verde, tu também para ter nosso para São Vicente, que assim, está mal de brother lá, não estava a fazer música junto, Rui. Ele conhece Revoltado, que está presente no programa na Rádio Nova. 3 quartos. 3 quartos, exatamente. Então, Revoltado, de Rui fala, quando apareci no programa, um ele disse que ele vê no, de ter espetáculo num boate que é Galaxy, tudo que se move lá, de entrevista na rádio. Vou trazer na boa som, na boa música, vou também dar espetáculo na Galaxy. Yeah, mano. É uma coisa que marcou, né? Moço, que antes de para Cabo Verde, eu não tinha aquele próprio aquele sentimento, eu falei, esse verão é que tem que ser um verão especial. Eu não sei o que é que tem que ser, mas verão tem que ser um verão muito cool, tudo vem no corpo te falar bem, tem que ser uma coisa próprio bonita. Eu cheguei na Cabo Verde, na Barra São Vicente, com as maltas, maltas dão fala e eu, bem deu uma entrevista, logo pronto, está pronto, falei, eu dei uma entrevista na Cabo Verde na rádio, moço. Me lembra a mim começar no hip hop mais ou menos 2000, 2001. Depois quando vou entrar, então ouvi cenas de Lado Escuro, que eu fui um seguidor de Lado Escuro também, eu. Então, então ouvi sempre um dois tracks de boa, ok, mas maltas tinha aquele respeito bom. Tinha Menofis também. Menofis é na Bélgica, não? Na Luxemburgo, na Luxemburgo, França, ok. Yeah, e malta que está ali fora, ué, não, eu não tinha contacto com maltas lá dentro. Mas malta que está ali fora também não estava a procurar ué, ainda mais que avaliando. E não te lembrar tudo, a trajetória da maltas. É aquele ponto, para mim, uma das coisas mais bonitas na minha carreira até agora, para falar a verdade. Quando tive aquela oportunidade de lá na Cabo Verde para um espetáculo na São Vicente, do que te faltou agora é de um espetáculo na São Nicolau. Que nem a única coisa que te faltou, eu tive aquele primeiro videoclipe em crioulo, nós e que nós. Eles mostraram na televisão também, aquele solo eles mostraram na televisão também. Minha mãe telefona para Cabo Verde para tinha um boa tarde, se pergunta a família até lá. E tinha falando, eu não ia vou vídeos na televisão. Incrível, mano. Aquele é uma coisa que... Ainda vou ter coisas de terra lá metido, aquele pessoal lá, mano. Yeah, mano. Filmado lá naquele lado da dona minha tia Tamora, que assim... Nem na minha tia Tamora na Água da Espada. Ah, na Água da Espada. Traz aquela imagem, meter no videoclipe. Muito bom. Yeah, mano. Muito bom, muito bom. Ya, N ta ben pergunta-b kal ki é kes projetu más grandi di bo karrera, ma bo kaba pa fala-m foi na 2004. Ya, ya, ya. Kel kel interligason ma ma bo família ki tinha assim, pessoal tudu djuntu. Quer dizer, uns cada um assim pa se banda, mas. É, sempre no ta ten kel ligason, nos tudu di la sô N ta precisa Vitor Duarte ta kria ensina Dinamarca, N precisa del, sempre kel brother ta dam fala e vice versa tambe, ke assim so precisa um sextinho pa um som ou outro coisa tambe N ta dal um ajuda moda ke N pode N pode dal. Ya e tambe tem kria assim ta residi li na na Holanda prope N pode dizer ke kel otu escuro moda ke fala ka tem ka tem um lider. Não. Não pode dizer que uma pessoa é que tem uma boa posição na, na pessoa de família, que é revoltote, G. Yeah, Ele é yeah, uma pessoa yeah, de yeah. respeito também. Claro, ele claro, ali, yeah. Vou-te sentir cool ter ali perto. Claro, é uma coisa mais cool. Ainda mais ele é um brother que inicia de crioulo, que assim, ele cria, ele foi lá desse princípio, é, que é uma coisa que tem, tem que ligação ainda mais forte. Que a ligação lá estava forte, mas para ter um brother assim tão perto. Tão perto, bota aquele calor é mais bom, é, bota checar quando só te falar não, para a internet, que assim não te liga tudo na internet, mas quando tem um amigo que me pode dizer que um irmão, que pode ser cool, é mais positivo, é uma sensação brava. Yeah, mano, prova aquilo, mano, yeah, mano. Muito cool, mano. Yeah, mano. E queria assim, me me te mostrar mais desse que é crioulo. Mas que rap em holandês aí na Holanda. Me te mostrar hip hop crioulo também, lá própria hip hop terra que assim, de lá escuro, mas outros grupos também. Para mostrar assim, eu tenho tal e tal artista, os outros checaram, eu falei, eu nunca sabia. Eu checo tal e tal artista, eu mesmo MC cool, mano. Este, ele está falando sobre tal e tal coisa. Então depois que os maltas vão falar, me checa aquele artista que eu tinha me dizido moço, que ele MC um MC bro, mano. Então graças a escrever as letras em crioulo também. Então, checa sobre por isso escrever uns dois letras em crioulo, mano. Então, não te acabar para ser influência de companheiro na crioula, na música crioula. Voz de rua. Vieira, agora vou também dizer nós e público também sobre bons projetos. Tanto a solo, tanto você, acaba, acaba de dizer nós botei o meu projeto para sair no princípio de 2014 e o meu projeto para o grupo também. Vou falar, não, aprofundar nós ele. Ah, vou dizer, vou te responder umas perguntas, 5 perguntas talvez. Mas agora vou te aprofundar nós já. Aprofundar, falar mais cheio de. Yeah, Green sempre próprio concentrado em álbum Kralinga State of Mind. Te falar próprio desse que me ensina a criação aí no Rotterdam, tudo o que me encontrei, os amigos que me perdi, situações positivas e negativas que me encontrei. É claro, também tem som, uns dois sons em crioulo, na meio tudo que as letras em holandês, então uns dois sons em crioulo também, mas você sempre me representa. E quem ouvi aquele álbum de princípio até fim, ele conheceu. Só vou ouvir aquele álbum de princípio até fim, não vou saber, este que vier. Ah, vou ter alguma ideia de quem que me é, minha maneira de pensar, tudo que isso coisa. Que tem nada bom assim, por um toma. Ou vier, o que é que vou ter tal e tal coisa, o que é que vou ter tal e tal situação. Ou vou ouvir aquele álbum de princípio até fim, não vou saber. Este vier, essa maneira de pensar, ah, vou ter uma ideia o que a comunidade para o espaço que pergunta. Tem aquele álbum padoce de bom. É para o que não. Ou pode ser geral de bom. É geral de bom. Yeah, aquele, a nível de participações e produtores também, vou querer falar nós um bocadinho. Yeah, tem uns dois produtores, não, tem um dado de produtor, tem um produtor Big J, que me entreviou, um produtor Presto, um dos produtores mais conhecidos de hip hop aí na Holanda. Que dá um track para produzir um track em álbum. Tem um artista de reggae, Ras Motivated, que é origem de Suriname, sul-americano, mas sempre mostrando amor também, ele mostra amor para toda cultura, e também para Cabo Verdeano, ele é um brother que me conhece desde pequenino. Por acaso, aquele som que me rap em crioulo, ele canta essa parte, reggae, um track muito cool, mano. Que é um dos sons mais, como tu curti mais naquele álbum. Por isso ele também modelo som em crioulo, não quer saber, mas um dos sons que tu curti mais naquele álbum. Eu tenho aquele track, Nos e Quinos, eu tenho aquele versão que eu fazia com um data de artista, aquele remix, que Gary Mendes, Oli, Billy Yusuf, Monta tudu MCs origin kaverdian ma nos na kel som nos ki nos remix no ta fala nos orgulho pa nos raiz ka si anto keli kra state of mind basicamente a geral. Muito bom, azo zo ficar preparado para 2014 tem coisa forte de nos Vieira ZPK. Ai. Vieira, se esse público, o que levou a ripar na crioulo e a holandês ao mesmo tempo? O que eu senti que mistura? El começou em 2004 com LOD, din, a ZPK era um grupo, que assim, nós era três. LOD, lutador onipotente, lá escuro, pedimos um track, mas, para me falar, para um álbum mais de estar lançado na Cabo Verde, para uma rap em holandês, eu falei, que tudo. Eu falei, já me trabalhou, um checa som por escrever um sexy em crioulo, que assim. Me escrevi aquele sexy, mal discuti, desde que vez eu falei, ok, já me fica conseguindo escrever poias, seguindo escrevendo só, eu vou escrever mais sextins, desde que vez eu fico a escrever minhas letras em crioulo também, ao mesmo tempo que me escrevi holandês, mo. Me da falando melhor holandês que crioulo. Mo, nem seria crioulo ali. Mas aquele que te pronto não escrevi minhas letras em crioulo. E também ao mesmo tempo modo de falar, em que fica a representar a cultura também, para mostrar marcas de onde é. Não tem uma comunidade forte para apoiar nós. É por isso, por isso me lança aquele som nós e que nós, primeiro, aquele solo versão, missou, missou, e depois vou lançar aquele versão, mas que o brother Oli, um brother cavrinhão, nem de Rotterdam, mas Alkmaar, outra cidade em Rotterdam, Gary Mendes, brother cavrinhão também em Rotterdam, Monta, Billy Yusuf, para mostrar aquela unidade, não tem aquela comunidade forte também em Holanda, esse pedido para tudo para não também. Respect, respect. Vieira, agora não te vê ausentar um bocadinho dessa entrevista. Público, só ficar atento, agora não te vê, tem uma intervenção de um videoclipe, manda um videoclipe de Vieira, que é fazer parte do seu trabalho que também ser na princípio de 2014, se Deus quiser. Vieira, apresenta o videoclipe. Próximos videoclipes do teu Chica, Vieira ZPK, featuring Gary Mendes, Oli, Monta, Billy Yusuf, nós aqui nos remix, não há de saber, nós aqui nos, bless up. É isso aí, vai falar, bons amigos, quando ele, vou espalhar a mensagem. Até já. Yo, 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 yo. Vida di pobre, vida di imigranti, vida cima caro, sem gasol, castaba pa diante. No finca pena, John subirixi, não tem coragem, nos ladeira, nos montanha, nha gente, forte saudade de minha terra. Nha quebra canela, nha manos e nha pretas, nos 10 ilhas acima 10 planetas. Cabo Verde é aquele universo, um família, um povo, barla e sota vento, a nós é nosso. Pena Dios, Nordeste trazendo chuva. Pa no pode dar filhos da África, fruta, verdura. Espalhado no mundo inteiro, cima cigano. Passaporte holandês, mas sangue de africano. We komen met z'n velen, chanten op je feesten. Praten plat, zien tonton, wie zijn die gele? Iedereen is neef of een half of een hele. Chappen wat ketchup die zout we kunnen delen. Mijn pa kwam op een boot en jouw pa ook. Elke zomer praat ze, zie jou daar ook. Paas die kanje, die bakkeljauw ook. Brian, San Vicente, Sunny Clown ook. We zitten in die COVID flow, mos. Al die moesies willen COVID zo. En die civics pompen COVID show. Bala wint, sota wit, nos doet, nos en kriol. We zijn tweede generatie Kaapverdianen. De trots gaat veel dieper dan een paar tatoeages. Bediel Santa, hoef je me niet te vragen. Want met die tweedeling heb ik never iets te maken. We zijn tweede generatie Kaapverdianen. De trots gaat veel dieper dan een paar tatoeages. Bediel Santa, hoef je me niet te vragen. Want met die tweedeling heb ik never iets te maken. Neem genoegen met weinig. Vroeger heb ik nooit veel gehad, geboren als een strijder, toch loop ik met een brede lach. Dat is die bloed die ik met me meedraag. Geboren Kaapverdiaan als iemand mij om mijn idee vraagt. Ben een echte Afrikaan, net als Vieira. Amilcar Cabral of een Nelson Mandela. Verschillende accenten, maar de bloed is hetzelfde. Underground cultuur, niet veel mensen kennen ze. Dus bij deze, kom kennis maken met mijn roots. Een liefdevolle volle, maar kennis met mijn bloed. Met serenates, rond die avonduren. Hou je avond vrij, want dit gaat de hele avond duren. Nos que nos, als wij zijn wij. Vind je boys hier zo binnen de wijk. Dus altijd, dus kom ik erbij. Spit lijn voor lijn, die track is nice. Dus bless ik de mic even opzij. Bota com pedra, quebra janela. Toma je agu, muçulmano, cabo-verdiano. Vertel je hoe we dat doen. Dagelijks churrasco, chill in de avond. Hebben weinig, maar toch het gaat goed. Oost, west, thuis, best. Katsubori als je loopt, daar is tuig gek. Goedkope torens missen daar echt. Mos, ik ga terug naar mijn land wanneer ik buiten heb. We zijn tweede generatie Kaapverdianen. De trots gaat veel dieper dan een paar tatoeages. Bediel Santa, hoef je me niet te vragen. Want met die tweedeling heb ik never iets te maken. We zijn tweede generatie Kaapverdianen. De trots gaat veel dieper dan een paar tatoeages. Bediel Santa, hoef je me niet te vragen. Want met die tweedeling heb ik never iets te maken. Yeah, wie is in die clown, Kaapverdiaan sem dúvida. Paventa maçã, nunca. Gente hipocrisia nessas culturas. Por isso que crescer holandês da madre puta. Amílcar Cabral começa a revolução com a geração desde que vira para nossa nação. Continuar a lutar não contra Salazar, mas contra a escravitura na mental. No bem, parlamento sou da ver que tem nada a ver. No estúdio cabrediano 100% capaz de ser. Fiz crioulo, te fala crioulo, dizemos crioulo, boé, possa e si, vos compreender. We zijn tweede generatie Kaapverdianen. De trots gaat veel dieper dan een paar tatoeages. Bediel Santa, hoef je me niet te vragen. Want met die tweedeling heb ik never iets te maken. We zijn tweede generatie Kaapverdianen. De trots gaat veel dieper dan een paar tatoeages. Bediel Santa, hoef je me niet te vragen. Want met die tweedeling heb ik never iets te maken. Yeah. Ano bem de vez, muito esperar que vos gostar de videoclipe de minha brother Vieira, ZPK. E se vou gostar, vou poder bafalar bons amigos, bafalar tudo gente, que é voz de rua tá ali. Maneira, vou te, inter, vou te entrelaçar, vou te juntar essa profissão de vossa que é professor, vou dizer hoje, e um, chamo dizer uma profissão que é hip hop, que ele é uma profissão, não pode tratar como profissão também para o lado. Minhas alunos e meus colegas de trabalho sempre me de vez música de rap, que assim me rapper, mas normal, minha trabalho, que anda lá, manter lá na escola, te cantinhas de rap, e os alunos perguntam, mas sempre não falam não. Quem quer checa, ele bem checa num espetáculo, checa lá no YouTube, checa nos vídeos, a pessoa te sabe o nome, Vieira ZPK, a pessoa te dá lá, a pessoa te checa nos vídeos e pronto. Yeah, bom, muito bom. Agora eu queria para dizer esse público, para vou indicar esse público, mas é que este chegar na boa música, ou chegar na boa, ou saber que pouco de boa nesse mundo virtual que não está. Eles podem bafalar, seus amigos também. Ok, yeah. Maar dat is wat ik na Twitter. Tenho tweets em holandês, mas em crioulo também. Vieira ZPK. Maar dat is wat ik no YouTube, Vieira ZPK, Facebook, Instagram, Vieira ZPK. Tenho website, vieira-online.com. Você checa tudo, coisa junto. E SoundCloud, Vieira Music. Vou poder falar com os amigos, ok? Vou mostrar que love para hip hop crioulo e hip hop cabo-verdiano em geral. Que nós todos juntos não levar essa cultura para frente. Vieira, então até próximo. Prazer, mano. Obrigado por esse, por fazer esse nós e esse público conhecer mais de boa e saber bons projetos mais para frente. Obrigado pelo convite também, mano. Yeah, não, sempre ali, mano. Sempre não ali junto nesse hip hop crioulo e hip hop cabo-verdiano. Yeah, mano. Vou saber, vou ficar atento para o próximo episódio. Vou poder bafalar bons amigos que não está pronto para levar es kultura adianti. Voz di rua, é pa kes princesa ki ta faze pa kontise Ses talento é ses rikeza. Voz di rua, é pa tudu kes putu Kes pensa ma es sta so, ma es tene anju ses djuntu. Voz di rua, N ta representa hip hop tuga, hip hop kriolu, suka kurtida di fuga. Voz di rua, na kriolu, purtuguês, na fransês ou na inglês. Voz di rua é ka di ses. Voz di rua.